Қазіргі таңда жаппай тарала бастаған дерттің әсерінен төтенше жағдай жарияланып, елдің дүрбелеңге салынғаны сөзсіз. Дертті алдын алу мақсатында әрқайсымыз өзіміздің үйімізде болуымыз міндетті және де көпшілік шараларға тыйым салынды. Осындай қиын жағдайда қол ұшын соза білген дәрігерлерге, полиция қызметкерлеріне және де әскери қызметкерлерге алғысымыз зор. Және соған байланысты Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушылары атынан қолдау ретінде әніңізді ұсынамыз. Сәдім жерге тасындай қатар тізілген, шеру тартқан көркіне елін сезінген. Ән салшы сарбазым, назданып салған өзің менің. Айхай қамажайым ай, айтқан сөзің ай, жабырқады айхай күзің болған ай. Жалындаған алаулап жігер күшің сен, ауылым мен бауыры аңсағаным мен. Ән салшы сарбазым, осыңа тілек өзіңнен асым. Айхай қара көзім ай, тұнған сезім ай, жандырады айхай айтқан сөзім. Айхай қара көзім ай, сұнған сезім ай, жандырады айхай айтқан сөзім ай. Қызы сертін армандап ердің жүрегі, азаматым боларсың елдің тірегі. Ән салшы қаруым, жүректе жанған нұсқан қаруым. Бай-бай қырандарым ай, ұландарым ай, шарықтасын айхай ұрандарын ай. Кезігі де аманап туған даласы, даласына жарасар сұңқа баласы. Ән салшы сарбазы, күтіммен жүрмін өзіңді жаным. Айхай тұран делім ай, айтар келім ай, аялаған айхай артар келім ай. Ән салшы аруым, жүректе жаңа оттай қаруым. Ән салшы сарбазым, назданып салған өзіңенім. Айхай қара көзім ай, тұнған сезім ай, жадырасын айхай айтқан сөзің ай. Айхай қырандарым ай, ұландарым ай, шарықтасын айхай ұрандарым ай. Айхай қырандарым ай, ұландарым ай, шарықтасын айхай.